Le mal l'effleure. Dans l'antre enfumé où la lampe vacille, le poète songe et boit, l'absinthe dans sa bile, tandis qu'autour de lui, sous le plafond suant, rampent 1000 démons, noirs, lubriques et puants. L'un souffle à son oreille un soupir de misère, l'autre, en ricanant, traîne une sueur éphémère. Et tous, spectres hideux aux griffes de suie, dansent autour du verre où son âme s'enfuit. Les murs suintent la fièvre et, sous le vieux plafond, des araignées lentes tissent un noir bâillon. Leur venin perle et goûte en gerbes maladives, comme un poisson sucré sur des lèvres plaintives. Les cloportes charnues s'extraient des pavés mous, leur carapace d'encre y chuinte à genoux. Et dans l'air moite et sourd, un chœur de voix malsaine murmure des blasphèmes en 1000 langues vaines. Bois, poète maudit, noie ton âme en la lie, mange la nuit fétide et la torpeur pâlie, car déjà dans ton verre danse, infâme et subtile, la bête du néant aux prunelles reptiles. Charles se recroqueville, enfiévré, délirant, son ombre se déforme sous un râle expirant, et, tandis qu'il bascule en un gouffre d'oubli, les bêtes murmurent encore, lovées dans son lit. Les murs suintent la poix et l'ombre s'épaissit. Une bête aux yeux d'or lentement grandit, sa gueule fume encore des songes qu'elle broie. Elle rôde, affamée, pour dévorer sa proie. Mais lui, ivre et superbe, insulte ses cohortes, maudissant Dieu, le ciel et l'absinthe qui l'emporte. Puis, d'une main tremblante, il remplit son verre, car l'enfer est en lui, et la nuit, sa lumière. Alors monte un râle, un soupir sépulcral, comme un vent de caveau ou l'écho d'un chacal. Il s'affaisse, pâle comme un suaire, sous l'étreinte affreuse d'un spectre sans chair. L'absinthe et ses veines sifflent comme un serpent, injectant son venin d'émeraude et de sang, et son cœur lentement se tord sous la morsure d'un plaisir vénéneux au parfum de luxure. Les murs se resserrent, suant un peu immonde. Les ombres s'y tordent, grouillent comme un immonde. Gouffre d'âme en peine, au visage défait, qui place maudit en chœur des hymnes imparfaits. Convulsé, il sent ses chairs se dissoudre, son esprit s'égarer dans un gouffre de poudre, et tandis qu'il s'abîme, qu'il n'est plus qu'un néant, un rire dans la nuit l'enterre en gémissant.